Assalomu alaykum. Hurmatli UTS xabarining ko'ruvchilari. Bu chiqarishda sizlar Bishkekdagi Una bozorida turgan sotilib jatgan Toyota ulgusidagi barlik avtomobillarni baholarini ko'ra olasizlar. Hozir men sizlarga Toyotalarni tartib ko'rsatdim. Toyota degan emblemasi bor barlik mashinalarda chekadan oldimdan qanday mashina chiqsa, o'shalarning barligini ko'rsatdim. Bu Toyota Camry 35-inch kuzov 2004-yil yılı çıkarılgan 2.4 abiyom ekan. Bağlarını aldı sıra biraz. Kaça de odası peki? Kaça? $6,300. $6,300 deyiz. 35-inch kuzov Rusya'dan canlı geldir. Transit numarı minin. Buyursa sizler canlı numarıya hapar bilen yakılı olsanızlar bolat. Эми сиздерге Toyota Prius көрсөтөм. Бул Prius негизи гибрид болуп саналат. Аккумулятор менен жүрөт. Toyota Prius 2010 жылы чыгарылган 1.8 объем. $10,500 турат экен. Күмүш түстүү. Мен сиздерге скоростун көрсөтүп коеюн. Скорости өтө кичине. О, да турат, көрдүңүздөрбү? Салон өтө таза экен. Жакшынакай болгон Toyota Prius автоунаасы өзгөчө аялдар көбүрөөк сатып алышат. Toyota Camry үлгүсүндөгү унаанын 35-инчи кузову экөө катар турат. Окшош түс экен. Мокрый асфальт светте. 2004 жылы чыгарылган 3 объем. Идеальный состояниеде $10,500 экен. Toyota 35-инчи кузов. Ал эми анын жанында дагы бирөө турат. Бул 2005 жылы чыгарылган 2.4 объем, бул $9,000. Бул дагы идеальный состояние. YouTube дагы байкелер силер да. Бул Тез Хабар каналы. Тез Хабар каналы. Бул Toyota Camry'нин 40-инчи кузову, кара түстө экен, болгондо дагы чым кара түстө. 40-инчи кузов 2008 жылы чыгарылды. Автомат 2.4 объем, 10-11 литр расход кылат экен, $10,000 алсаңыздар болот. Кара түстөгү 40-инчи кузов Toyota Camry. Салону жакшынакай. Кара түстөгү Toyota Camry. Убагында депутаттар, Жогорку Кеңештин депутаттары служебный катары ушуну минишкен. Ошондой эле Toyota Camry'нин дагы бирөөсү турат. Бул 40-инчи кузов. Бул гибрид экен, өзүңүздөр көрүп байкадыңыздар. Бул 2006 жылы чыгарылган 2.4 объем $10,000. Абалы өтө жакшы экен. Мынал жерде Toyota Yaris турат. Мала литражка, аппак түстө. Сонун унаа экен. 2008 жылы чыгарылды. $6,300. Объем 1 экен. Өтө экономичтей. Бул Toyota Yaris. Отличный состояние да. Номер алы эле экен даже. Өзүңүздөр каалаган номерди алып, оформление кылып алсаңыздар болот. Бул кадимки жол тандабас, джип, Toyota Land Cruiser Prado, кара түстө экен, $19,500. 2008 жылы чыгарылды, 187 000 км жүргөн, объем 3 экен. Дизель болгондо дагы шырыктап жүрүп турат. Көрдүңүздөрбү? Сонун автоунаа. Абалы менимче жакшы. 4 ВД. Toyota Land Cruiser Prado. Мынал сиздер көрүп турган уна бул Toyota RAV4'нин жаңы версиясы. Караңыздар, алды танкадай. Широкий экен. Өтө сонун уна бул. Жол тандабас джип. Бул уна 2016 жылы чыгарылды. 2 жыл болуптур заводтон чыкканына. 2.5 объем $22,500 сурабаптыр. 7-8 литр гана расход кылат экен. Өтө сонун автоунаа экендиги көрүнүп турат. Мына салону. Мультируль зыңк экен ичи. Банак басууну коюп койуптур. Бул Toyota RAV4'нин жаңы версиясы. Мына аркасынан караганда дагы өтө сонун көрүнөт. Мындай унааны күткөндөр да болсо керек. Бул Toyota Avensis'тин Verso версиясы. $7,500 деп жатыптыр. 2004 жылы чыгарылган 2 объемдогу Toyota Avensis Verso унаасы.
Arkasından görünüşü. 7500 dolar. Bu sizler görüp durgan yol tandavas Jeep avtounası. Toyota Highlander'ın hibrit versiyası. Öte sonun avtouna. Eğer de bunun anı minip jürgendör bolsa jakşı bilişet. Çitiribi de bul. Negizi. Hazır men karakteristikasını okuyun. Amerika'dan geltiriliptir. 2009-2013 yılları çıkarılgan. Telefon numaraları da yazılıp durat. Bağısı kaç ede otası? 3-5 abi yok eken. 18.000 dolar da. 18.000 dolarlık Toyota Highlander hibrit versiyası. İçki salonu ben sizlere tak görsüt koyun. Bu içki salonu ooo derivyenli son onu eken. Açık tüstüğü kojni salon. Podagref iştiyit. Var yolu cahinde. Alıp koyunuzlar. Toyota Highlander. Numara alsanız öyle oldu. Formülenin kılı alıp Kerevalda mazza kılı aydaşlar. Eğer de sizler Toyota Alphard izleyen olsanızlar buna pazarda turat. Bişkek'teki buna pazarda Alphard'ı göğünüzdür. Komentari arkalı sürandığınızlarla 11.500 dolar turatken 2003 yılı çıkarılgan 3 avyon. Çalıp sırasanızlar bulut. Bu öte yakşı. Hafta onu alsanız, bol sonra da açık koyunuz bir görelim. Yok. Açkı, açkan kaçayım, ben arkasından bir kadar Alphard'ı gösterip koyun, öte büyük. Sprinter sıyaktı öyle hafta onu. Balonun da çok kuladıkken. Hazır açık koyuştu. İçki salonun görüp atasızlar. Sonun tap taza kılıp koyup dur. Avtomat. Torpedasını aranızlar panelin otosunun akçasına tatıyı duruğa deli unu aken 11.500 dolar Toyota Alphard. Bu Toyota Windom avtounazı Windom'da da gönlüsüdür jakşı bilesler Prairol original de 2002 yılı çıkarılgan 3 abiyam 6.700 dolar Toyota Windom ak tüstöken sastayanası jakşı. Toyota Windom'du dağı alıp minip jürgendör öte jakşı bilişet alsanızlar utulbaysızlar. Emi Toyota'nın Corolla versiyasını görüyorsunuzdur. Bu açık kök tüstöken bolgonda dağı asman svetinde kança diyor da peki? 5500 dolar he? 5500 dolar gen. Kanday deyiz? Zim açık koysanız? Zimni döngülüktörü var dek, hazırınca letni eken şağır içindeli jürgen unağıken Toyota Corolla Rundset 2005 yılı çıkarılgan 104.000 km gana jürüktür. Hadovka ideali sastayanada 5500 dolar eken açık kök tüstögü Toyota Corolla hazır açtı. Nişin gösterip koyayın. Oho, unake tıkkan unağıken avtomat. Artında var. Kapatma kadar. Artında görebiliyor musun? Çok fazla. Hani? Zimniler bu abrazes ko ha? Daha üçeyi uyudu. Üçeyi uyudu. Tamam. Komplek şimdi tabletler var. Hançaka vermediniz? Dayı kadar oldu. Hançaka vermediniz? Hança kılıçtı? 5 ekliye vermedim. Ha? 5 ekliye vermedim. Daha 100 dolar koştu beresi ha? 5 üçka. 5300 dolarga sizler uşulun anı satıp alsanızlar bulut. Tigi tablodogu telefon numarilerge çalsanızlar. Bolot. Buluna Toyota Estima Beli Jemçuk. Yaşına kaybolgun buna. Komentariden göğü adamlar sorandılı Toyota Estima'nı tartıp koyunuz deyip hazır bileli. Kança de atas? 4300 gen. Yaşına kaybolgun buna 4300 dolar. Cılı kança bunu? 2002. Pravi rol. Sonu buna. Bağların tuttuğunuzdur, gördüğünüzdür. Tezkavardan sizler daha bir unağını görüp atarsınlar. Toyota Estima. Can ile sizlerge Toyota Estima'nı görsettik ile. Fartı güminin. Yaşına kaybolgan unağı bul. Hazır Bişkek'teki unağı pazarda turat. 5000 dolarlık. 2003 yılı çıkarılan 3 abiyom var. Unağı telefonlarla çalsanızlar bulut. Hazır Bişkek'te ile turat bul unağı. Ne gizli?
Toyota Estima'nın paneli biraz başkaçarak bulu deken. Buna ol, kürsüt küştörü. O iç gerisinde tünü sonu bol canat. Havalı. Yakşı. 5000 dolarga sizler satı olsanızlar. Bolu turgan bunu alken. De bak ya kança göresen. Bolu turganın aytınca. 5000 dolar de öyle 5000 gel satı öre bestem. Kişine düşürüz. 4900 dolara. Sizin nömerinizde söz sütürde bizim görüşçüler çalatem. Toyota Avensis versiyonu sizler izlediğinizlerle mi? Kızıl tüstögüsü bolgonda da bardoğu. Светтекен 4600 долларлык 2002 жылы чыгарылган 2 объемдуу 163 000 километр жүргөн. Toyota Avensis Verso абалы жакшы экен. Ушулунаны да алсаңыздар болот, жаңылышпайсыздар. Мында катар биягында көрсөтүп коёюн. 163 000 километр жүрүптүр. Бордоо светте. Toyota Avensis Verso. Toyota İçler'de oturat karak tüstögüsü men sizlerge körsötöyün. Bu una 4800 dolar turat eken. 2002 yılı çıkarılgan karak tüstögü. Toyota İç jakşınakay bolgon una eken. Anın janında da bir kümüş tüstü turat Cerebro. Abalı jakşı eken. Bu una 4700 dolar turat eken. 182 000 kilometre jürüptür 2003 yılı çıkarılgan. Telefon nömerleri yazılıp çalıp sorasanızlar bolot. 4700 dolar Toyota İç mala-litrajka. Bu Toyota Passo mala-litrajka öte sonununa. Hoş da bir ökü ücret öyle. Ben gördüm etken de. Selamun aleyküm. Kança de otar seni? 3-9. Kança deyiz? 3-9. 3900 dolar ha? Hmm. Neke? 3900 dolar. Panelleri öte sonunga ha? Kişine keyit. Tumalak 3800 dolar dek. 3800 dolar Toyota Passo. 2005 yılı çıkarılıptır. Telefon doğruna çalsanızlar bulut. Toyota Passo negizi öte sonun hafta buna. Bişkek'te gün soğuk. Çındığında kameranın karmalı cürgünde koldağı üşü itişöt. Toyota Prado'nu suravattığınızlar öyle. Nalcır'da Prado'da oturat. 2001 yılı çıkarılgan Prado'ken 9500 dolar suravcıdat. Kümüş tüstü Toyota Prado. Murdağı çıkan birinci versiye varına. Yemin sizlerge Toyota Vichti görsetem ben. Bu Cerebristi süvetteken Toyota Vichti dağı sizler surağan bolçusuzlar. Ben Zerik Bey ile tartı otam. Jalağın Toyota ülgüsünde günahlardı. Tartı otkan uçurum. İç kavalı ortoken. Ortodan çoğurrak. Hazır bağların bileviz. 4400 dolar tep turat. 2003 yılı çıkarılıptır. 1.8 abiyon iken. Toyota Wish. Negizi Toyota Wish'tin altındaki bumperi Toyota Camry kokşok ötedik. Üzerde Toyota İç turat. Bu kança olu atatken? 3.8 de. 3.8 de atat. Oçun sıroşuna dedik bu. Akçam boğunda özümeli alıp koymak ökem. 2002 yılı çıkarılıptır. 1.3 abiyom. Motoru çürüp durat. Teyha çürüp durat mı? Okay. Toyota İç mala litrajkalardın katarın tolukta etti. Öte sonunun ağa. Benim bir tanışım da var. Negizi Toyota İç'ti. Satıp alıp. Bir bölümünün minsenizler. Geç kaçan adaşpaysızlar. Sizlerge sunuştayım. Toyota'lardan daha bir iki versiyası durat. Bu Toyota Corolla açık kök tüsteken. Asman tüste koysa tülü olat. 6250 dolarla beretekken. 2003 yılı çıkarılgan 1.6 abiyom. Telefon numarı yazdı durat. Çalsanızlar tülü olat. Negizi. Balonu zimni salınıptır. Havalı çakşıken. İç havalı. Bu Toyota Corolla oldu. Bağısını gördüğünüzdür. Uktuğumuzdur. Toyota Corolla dağı arkası. Toyota Camry'nin arka tarafına okşop gedet. Aleman canında turgan çitiri budu. Bu Toyota Highlander'ın hibrit versiyası. Gördüğünüz mü ne? Hibrit deyip yazıp olan. Bu akümülatör menen jürüt. Negizi hibrit öte jakşı una olup sanalat. Bolgonda da hibrit'in eksperimental limited versiyası eken. Seri tüstögü, açık tüstögü salonu var eken.
Havalı, içki havalı, cakşı ken. Bunun bağları ben hazır ayıp koyayım. Toyota Corolla'nın bağısı 13.900 dolar. 2005 yılı çıkarılıptır. 161.000 kilometre cürüptür. Eğer de şunu ala turgan bolsoğuzlar anda tümündeki telefon numaralarına çalıp baylanırsanızlar. Bolot. Bu yol tonda var. Tümüne sinir süretteken V8. Jeep. Limited 2005 yılı çıkarılan 4.7 eken abi. 15.300 kalsanız da bulu durgan. Bunu aken. Tümüne sinir süretti. Havalı cakşı. Toyota Jeep. Securalla devi. Şunday bunu aken kıskası. Buluna mokrı asfalt tüsündöken Toyota Avensis Universal 2008 yılı çıkarılan 1.8 abiyom eken 8.500 dolar kalsanızlar bulut. Kadimki Toyota Avensis'in Universal versiyası aldı dutuy. Yaşına kaybolgun una, arkasına cük cük gözü bol oturgan una. Yemi uşundaylı Toyota Avensis bul Litva'dan geltirilipdir, kara tüstöken. Numer alınırek, canlı numer alış gerek. Afarbileni yakılış gerek. Satıvalı ütkörü alış gerek. İçki hava alacak şeken. Toyota Avensis'te 7.000 dolarına sorab yatıptır. Buluna 2008 yılı çıkarılgan 2.4 abiyomdu motoru var. Bunaken çim kara tüstögü Toyota Avensis. Urmattu körarmandar, benim süyüktü patrişiklerim. Toyota'nı tartıp körsötü uaktısı dağı ayağına çıktı. Ben sizlerge rahatsızlık bildirim. Ayağına çeyen kimdir körgün bolso, çıdap körgün bolso men alarga rahatsızlık bildirim. Anan men de bir ideya bolu atat, kim kaysız yerden körü atat ekeyin. Oşun üçün sizler komentari kaltırıp atkanda men mınavıl yerden körü ata, men Rusya'dan, men Koreya'dan, men Türkçe'dan, men Alay'dan, men Çoğalay'dan, мен ысык көлдөн көрүп атам деп туруп, сиздер жайгашкан жериңиздердин атын жазып комментарий калтырып коюңуздар. Сиздерге ийгилик каалайм, ден соолукта болуңуздар. Эч качан үшүбөңүздөр. Ар бириңиздер мечтаңыздарга жетип, унаалуу болуңуздар. Мен ошону сиздерге каалап кетем. Класс басып комментарий калтырууну эч качан унутпаңыздар. Көрүшкөнчө.